dương bàn khơi bực tịch cả mà đòn chulu khní mà đòn trời rời khní cần lòng mốt rồi viên cần nạp bắp phải chỉ chôn trao yuan sầm đáy đòi chua cải lượng đã yuan chỉ nhạy bị quần cha những chút sền sến đầm bay ở khăm ai thất nơi chia cha sơn là cái chuẩn chăm phải mớ những che đầy khăn nạ nà để cha rồi chút nút bình chật luôn ấy rồi hốt một tuần ngày ní cha những chút chẳng nút tay để bắt đầu bây giờ ở yuan chỉ này cứ bề nà cha sầm đáy ở khơi thang khăn nạ bạ miên a sơn là long sơn phi chẳng phi trơ rơ khní lỡ ốc lỡ ơn bài tất cả mọi khní bắt đầu đong son từ nhiều khní khăm ai sợ bài chất nức thả nhận dụ bài khám ái chốc bạch bạc khả hai. Tôi tự vĩnh, khả nạ nà đã trả lời khôn bằng hai nhà khơi thả, khả nạ bạc chẳng phí, vì bà hà khả tạm phía xong đầy, khám ái khó chất hơi o sẵn khẩm. Thầm mây ní, khả nạ bạc bà chí chôn Campuchia, khả nạ bạc bà chí chôn dùn khả nằm nà, bàn bằng chanh con bà rạp bà vụt cắt tam viên dùn học, nơi krong xìm riếp, có đôi chân ở Phnom Penh, kìm chăm chắp xa mà rằng xì đã phong trở lọc cho sổ vĩnh bằng tốt khi tự thua tết xa nạ cách nơi bởi tích cổ rê, nâng chụp bụn, đòi án ổ lõm tạm bọn đăng rộng bọc ho nằm hồng, lứa bọt bò rẻ hà kê, tạm vị trí năng kì bọn đã mùi mà lệ. Rùm lốp lứa áp hình ai kết thất kê đồng nàng rí rộng bọc xa mà rằng xí, đây là tên rất sự thiệt cháu, tên nhị dụ rộng mần trời cháu bọn tự tù xô ក្រោយពីការលើកលែងទោសពីស្ដេចផែនដីបូរីរួញមកនោះក្នុងពេលដែលការបោះឆ្នោតនៅប្រទេសភូមានេះថ្ងៃទី8ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2015នាំមកនូវជោគជ័យត្រចះត្រចង់ដល់គណៈបកប្រឆាំងរបស់លោកស្រីអងសាន់ស៊ូជីខ្មែរសង្ឃឹមថាព្រឹត្តិការណ៍នេះនឹងធ្វើឲ្យអ្នកកាន់អំណាចនៅស្រុកខ្មែរភ្ញាក់រលឹកយកគំរូតាម ប៉ុន្តែយួនវាបានចាប់ផ្ដើមបំផ្លាញសេចក្តីសុខរបស់ហ៊ុនសែនដែលជារំពឹងថាវានឹងអាចកើតឡើងក្រោមឥទ្ធិពលរបស់វប្បធម៌សន្តិនិកនៅពេលយ៉ាងខ្លីនេះគួរកត់សម្គាល់ថាយួនបានចំណាយពេលចំណាយពលទាហានរំសែននៅលើសមរភូមិសង្គ្រាមដែលវាបានបង្កដោយខ្លួនវាកាលពីទសវត្សរ៍ទី70ដល់80យួនបានចំណាយធនធានរាប់លានដុល្លារ ដើម្បីបំពេញមន្ត្រីខ្មែរដែលលំមុបអំណាចលំមុបលៀបសក្ការៈហើយបានវិនិយោគទុនសង្គមគឺប្រជាជនរបស់វាមកលុកលុយរាប់លានអ្នកឲ្យមករស់នៅខុសច្បាប់លើទឹកដីខ្មែរនយោបាយឆ្លៀនពីនសម្ងាត់របស់យួនអាចត្រូវបរាជ័យដោយយុទ្ធសាស្ត្រត្រជាក់និងសន្តិវិធីឬវប្បធម៌សន្តិនិកប្រសិនបើខ្មែរចេះនិយាយគ្នាដោយសុចរិតស្មោះត្រង់ទៅមក ជាពិសេសស្មោះត្រង់នឹងជាតិខ្មែរទាំងអស់គ្នាចាប់ពីថ្ងៃទី22ខែកក្ដាឆ្នាំ2014ដោយមើលឃើញឱកាសដែលយួនត្រូវបរាជ័យយ៉ាងច្បាស់ក្រឡែនដូច្នេះហើយទើបយួនសម្រេចចិត្តបំផ្លាញហ៊ុនសែនដោយបង្ខំឱ្យហ៊ុនសែនធ្វើអត្តឃាតសម្លាប់ទាំងនយោបាយរបស់បក្សពីពីនិងរំលាយសេចក្តីសុខក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ដើម្បីបំពេញមហិច្ឆតារបស់ហូជីមិញ ระบายนโยบายกระลาหมวยนี้ฮุนแสนบานตัวตัวประชัยตั้งปีเตลได้กวาดห้ามอดประประสมได้หมวยเคลียจมพวกสำรังสีถาโกนอ่างกบัดเจียดรุ่ยบัดตะเฮยยวนบานหย่อนยงไอฮุนแสนเตลแต่จื้อเรือโยกวิธีได้แก่ห้างถาเพื่อรอดประห้าอำนาจโกนไอ้ที่มาชมไอ้จงกระไรเฮยที่วิธีได้ฮุนแสนเงินจมเหนียวมุดม้อมถ้าอาจเงินประสิทธิภาพบ่มพัดน้องสถานการณ์ปัจจุบัน ยุนเวียบานรมพึ่งกึศหาวิธีรัดประห้าอำนาจนี้เจียจ้อละกอดอมเมียนประเสริฐเพียบขนมกาเล็บโยปฏิคมะบานดอยสำนักหนึ่งงี้สรุปบ่มพอดหมกดอลวินิตีในรัสเซียทั้งไงที่ดับประมวยวิชิกาปีปอนดับพรำเมียนกองกำลังมวยจำนวนทัดในภูมิเพียปีโยบหนึ่งสมัติกัจเรียกจะอาวุธฮัตขนมคายคละบานโปรติกรรม ទៅនឹងការពង្រីកកម្លាំងអន្តរាគមន៍លើផែនការអនុវត្តសកម្មដែលគេមើលឃើញថាវាហួសវិស័យឬហួសការចាំបាច់ផ្ទុយទៅវិញពួកគេយល់ថាការអនុវត្តបទបញ្ជានេះមិនមានហេតុផលសមរម្យទាល់តែសោះដូច្នេះក្រុមសមត្ថកិច្ចទាំងនេះអាចនឹងមិនគោរពបទបញ្ជាពីថ្នាក់មជ្ឈិមប៉ុន្តែពិបាកនឹងងាកមកការពារយុត្តិធម៌ដែលជាការធ្វើឲ្យមានការប៉ះទង្គិចគ្នា
chỉ mùi cơm đà rồi nóp rồi thác bị bà. À sài hẹt ni, vì ai nhưng bằng có ở miền trở lại cho bà đà bà vút, nâng mà hạ chuồn thường có cả lăng chỉ mình khán. Mũ là hẹt đà xa mát tích cách mình cờ rút bắt bằng chi, cứ phụ kê dù cho bác thà, cả rừng này bắt cho bà khán bà rời hạ kê ni, vì khá nhân sẽ thàn tùm ngôn tốt. Trời chạp khuôn tê, bị phố chuồn chọc chót bàn prom chô khuôn một bòm phư trong phố mốc tờ lạ ca hợp tục. Tôi chỉ dàn nà cả đói dũ nâng pra bạc đại kỳ bầy bằng cóp khuôn rồi hợi, chăm bằng co ẩm phơ hăng xa phá liêm, đảm bây oi miên ạ sở thề rập hiệp thằng cung cợt lạng bằng tộp mốc kê nâng bằng cáp, hơi chọ dọc ngu là hệt bỏ các phía bản toàn thường ngộ, đảm bây căn cáp âm nai đói cầm lạng dỗ thiếp. Đảm bấy cực cực rộn. Bạn tốt mộc, viên nâng phần dìa cả bỏ chân nọt để cực dùn viên đăng cho bác thay viên nâng chàng chân nọt dạng ảm mạng này chăm phí bọn đảm phần bấy thẳng mộc này. Để chân này phụ viên nâng bạn tốt cực cực rộn đòi ẩm nà dù thiết hốt tốt tại vầy vầy vì ai dịp chăm phần cực cực rộn bàn tiếng sông nông rừng dạp về đọc tới đọc rộn chân nằm thẳng mộc tiết. Nếu phế ngốc cho lần này dù bài rơ bầm ra nâng miên ơn nập hiệp, bắt băng xe mà ở đây rồi gặp bỏ băng xe mà ở phùm này dụ bài. Đôi sẽ thàn cá nơi vật tỷ liếu, nâng căm bị chỉ khỏng đại. Miên này thả, bà sân chỉ dùn ai bằng co trả lại cho bà nơi bởi ní. Nghĩa chỉ chồng hiên chốc chơi xe mà rạp liệp tức đáy khám ai bán đòi kinh nhân bò ra tế nạ. Ai lục đáy gặp cô có cái bà nhà hạ bất tích nông rồi bà căm bị chỉ rồi hốt. Hãy cùng nhận lấy thoảng đại thả, chiếc khả mái, nâng trữ rồi lấy sắp xôn chạp bị bề nít tạo tớ kuyên thế ngay rơi bòm ra bàn lợi. Ông nát cực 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 thả bàn chiếc chẳng mũ sật nạc thông đầy dùn chẳng sông, chiếc bị xe cực xuống xâm khăn ra bỏ chiếc. Nguyên chi át cực xuống cả phía chiếc, cực xuống mà hạp tì, cực xuống xe tạc kịch. Nâng xâm khăn bằng phát cứ cơ sung dụ tự thua để dùn mình ẩm nát bằng chia chắc cháy nâng xâm rạch viết sản ác chết khỏi thang sở rộng. Cá thư rõ tự thông linh bà hà cao bị ngay tìm một phép bà môi khai tổ là bị bọn đập răng cần lòng tứ. Cứ chỉ cá xếp xung ẩm bị lật tập hiếp cực cơ đời ẩm nát dụ thiệp. Đại mình ách bạc đi sạch bàn và cơ rõn tay chọn đọ đồng này ở lúc bộ thiên sở phía. Dùn người mình chạm bạch bà cầm lắng bắt được cầm để miễn cầm lắng còn tốt nâng xâm rạch khách một bằng hàng chê. Tôi tự vinh cư còn tại phá dụng này cả sắp hìa, hạ sắp bộ ngọc mối, chùm nốt phát tí ca thay ngay tì xám sắp tờ lạ bí bọn lập rạm ní, thì cực cực nạ thở hời. Còn ông chua cả nạp bạc bởi chết chuôn chào, đã đăng khuôn khá, mạnh đăng khuôn khá, cứ bán luồng lũa con ông sở màu, này lê bạc ca rạ ẩm nạch bọn xạ, sắp bởi nhị mất, để dụng bằng bạc sắp rạm ai chốc ruột nằm với ca bí bọc à dọn để dụng phá chùm nọ đại vía. Nóng con ta đã cả, nóng tầm nà ta lếp bầm bắt vui sạc khám hát thay bọn nó. Sự thàn ca đọt tăng tầng bọn phát cho bọn. Cứ nơi phê đầy mà hát chôn khám hát tớp tại phía nhạc luôn khá lạc. Cả rồi hai ca cả lập chạ này thế ngày bì bọn đập bầy bì bọn đập rám. Tớp bàn dùl ẩm bì lập bách cao đọt xí châm rơ nơi dù đề ra dùn. Bọn tài vì có ai dứt phê khăn nạc thay hỏi. Bên này, khám ai mình là tập hiệp sát tạch, khlác không rơ bòm ra. Rí ai khám ai đã mình là tập hiệp khlác, đại trong bà sang đài nó, còn tại bộ kê khlác bắt bóng phá bà rơ giọt tỏa khuôn. Nhi chung chân năm bì bọn đập rằm, ní hiệu cát ở lọ bòm phót xâm rạc dùn khăn ông cà cực cực bà tế khám ai bàn chiên đo chùm lấy cầm bùl. Bởi dùn mình hẳn còn được bên này tế, bên này thao viết lòng ngôn nặng. Để chân này, mình pra rụp thiếp chỉ liên tiên đòi cầm lăng rồi bỏ viên. Bạn thái tôi từ vĩnh viên làm pra ở dọn đách thầy. Cứ, cả nạp phạm bởi chí chuồn dùn. Chỉ nét ảnh vọt phản ca chung nọt đài bỏ viên đảm bây bất băng. Mà tệ xa thê rả nạ, nâng mà tệ ơn thả rạ chiến. Ta bỏ chân là khả mục ai nâng mần miền. Tại thật sân bỏ miền, có khăn nông rụp thiếp môi lại quần dìa. Bọn lại phêl, đại chìa, ca bị bạc nâng đọ ẩm nái vì cần đạp đại cháu dùn đồng bây giờ cổ chiên lòng bây ná. Rút phẩm môn đại dùn prà, nâng prà, cứ vì ai bằng ca bất tế ca ạ xanh thì sốc chiết chìa mua là thàn, đồng bây quần dìa rưu bằng ca thiếp ạ xanh thông ngôn ngô mối,
đảm bây chỉ khai xâm rạm bất băng ca cực rộng rốt đời ẩm nát dụ thị. Phân ông ẩm lòng phêl, hạn vọt ẩm nát dụ thị này. Các phần rừng ẩm nát rộp bọc, ông ca chắc tặng, sớp tham phèn ca xa hạ quân, mất được thiếp môn chân nằm rộp bảo vệ. Dũng viên năng căn tài xâm rạch xâm răng, dạng là ẩn lòn, tạm rút thiếp ô bản lại, đảm bây ở bạc thời trang miệng ẩn lập thiếp, đi dô bái. Mà hai chút người nái nâng này dô bái. Nhạc chiếc đi dông cơ trời, bàn phụ viên tạm dìa dìa hốt bạc xa mà ra đầy rứt trời tài xong ngóm lẹ khuôn. Rứ rút cháu sọc đôi chiếc cả rần ấy, cháu là nà nhạc chiếc đi dông rồi bỏ vật tì liều đại. Nếu phêl đầy là vây vây khúc dàng, chiếc nó đầm nạ cả đi. Cứ cả rồi chân năm, bì phòn ở phây. Dùn nâng phá đô dựa thì xa phùng rừng cho bắp. Đòi chắp đám chắp đi trên cả. Bọn kháp đòi một trời thông thông rồi bọc cả nạ phạc à dọn khuôn anh. Cứ phạc phở chìa chuẩn dùn đi. Đòi phá âm lại phá đáy ca chắp một trời thông mại. Cảm lê án vật cho bắp. Ôi miên tôi sẽ thật hiệp. Hỡi đã cúc đã cho bác cái miên thằng ai chánh. Cả nông cô bòm nón thông thông bầy. Cứ mối bằng hai xa thê ra chuôn âm phí phở sự thật hiệp này ca án vật cho bắp nông sọc. Đã bởi chìa bởi dịp hiếp chun bởi chìa bởi rạc mà đài lần dùl ông phí nè dô bài. Phí ông bạc cừm ông nạ chá, cứ bụi ảnh tay tạ thân nạ được nôm rồi bọc bạc bởi chìa chun dùn. Đàm bây bao phá lời ai cầm lãng thầm ấy, cứ ai dù với chun dùn. Bây, đọ rước mà chất chá này ảnh tay tạ sạc cam mập chun bạc ảnh dọn. Cứ tụp ai sạp ốc đòi chìa rìa biệt, rứ. Còn đó nè nơi rốt chánh kỳ ra chân là xâm phôn chết thầm ở đoàn. Nơi khăn ông sẽ thân là phép ăn tà nạ kà này. Cứ chân lọc chân nằm phí phôn đọc phần bầy tới phí phôn mập hay bầy. Dũng chả, dũng thầm mây. Nâng miễn sức thi sở rộp sắp bắp căn thầy chả làng. Sở rộp kêu đại rõ thầm phí bà này. Phra cô là dô bài sở mà hà ra nạ căm phở chi chết ả tiền nú. Kê nâng mưa khơi nhị thiên ca sở rộp sắp bắp. Bởi chí chú không ai mùi chùm nôn thông nâng rì rì tổ tù là hay nâng khá lẹ con ông ảnh chạy nhiều bài này dạng nghe nghỉ. Chú rùm chùi bỏ chân nói ở bạc ảnh dòng này chỉ bằng to từ tiết dạng phúc tức lúc đấy. Bởi sân bác đâm nào phèn cả rồi bỏ dùn đôi việc kết tam vị thi khẳng lửa này mẹ núc. Vì nế sẽ cảm chết không ai nâng chiên một đỏ. Tại con ông rì nhạc phêl dạng dù đọc từ đọc rạm chân nằm khẳng bọc này tại phần nọc. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nâng cực cực đàn đầy khả mai chia nì rắn, khả mai vươn vinh lời. Ta khả mai kịch dạng nà, hãy ơn ta đã chết miên bỏ tích cầm dạng nà đá, khả nông bỏ đi bắt bài bình. Khả mai dâng tại phát lịch bắt nở rương phrum bỏ tù cho một dùn. Bài chỉ một chắc và rõm phía rừng xóm rằng xì chô sổ, rưu mình chô sổ quỳnh. Miên mùi chùm nuôn, kết thả và xóm rằng xì chô sổ, lược ní, bằng thời ở chào về chắp, rằng xí năng khai tới chi vi rạp bà rõ phách cho bằng phút, cứ miên phì. Tại bởi trình trang nạc rãi sổ quỳnh, cứ bàn phở giói đó phở chi chết chan chiêng phở giói bà cù. Xóm rãi xóm rối, rằng xí có nơi rãi sổ đỏ đèl. Protikam đồng bốn cứ Protikam vì sự thàn tốt ẩm rịch. Sự thàn tốt ẩm rịch bởi trăm bởi tới Campuchia bàn Protikam phim phim nơi thay bằng tốt kỳ lục hành dùm rừng. Và các lục chú mua tổng ràng xì chanh kỳ sầm mạch chức cực hiệp rạc sập hì. Đói chắc tốt ta chỉ cả thứ ở thế lệ cho thang kết nơi phá rìa các phần chế thực vật tay rồi bởi tới Campuchia. Nâng ẩm biểu nếu cũng ở nhân cả chấp luôn mới được nôm phá bởi trang sầm ràng xì. Tuy trở lập chôn bởi thể huynh. Tổng bằng chạy thá, bởi thiên đoạt ở phía hình xâm rấn, bàn chanh tích đầy bà ca môi, thả xóm răng xí trời bắt băng chàng sở rộng nữ bốc bất sất, nâng xâm mạch chức cực hiếp chìa xâm mạch chức rạch sập hiếp. Một đốt khát cùng phòng chàm, lý tế ca tì phạm nít. Tại đây bà ca phô nằm liên rõ bác sở thán tút ảm rích bà chàm Campuchia, chanh sai ở đăng thả. Dương nguyên cầm ngò dàng chứa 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 ch Mẹ đực nôn cả nạ phạm sân khu chết Campuchia, CNRP. Chánh bì rõ tập hiệp chết nơi thường ngày này,
ដែលត្រូវបានធ្វើឡើងជាឯកតោភាគីដោយគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលជាគណៈបកកាន់អំណាចស្ថានទូតបន្តថាយើងសូមអំពាវនាវឲ្យរដ្ឋសភាប្រគល់សមាជិកភាពក្នុងសភាជាតិនិងផ្ដល់អភ័យឯកសិទ្ធិសភាជូនលោកសំរងស៊ីជាបន្ទាន់ស្ថានទូតបន្តថា យើងសូមអំពាវនាវផងដែរដល់រដ្ឋាភិបាលឲ្យដកចេញនៅនៃការចាប់ខ្លួនសំរងស៊ីតាក់ទងនឹងការចោទប្រកាន់ស្ដីពីបទបរិហារគេដែលមានអាយុកាល7ឆ្នាំមកហើយហើយអនុញ្ញាតឲ្យរូបលោកសមាជិកសភាដទៃទៀតនៃគណៈបកប្រឆាំងវិលត្រឡប់មកកម្ពុជាវិញដោយគ្មានការភ័យខ្លាចការចាប់ខ្លួនឬការធ្វើទុកបុកម្នេញស្ថានទូតអាមេរិកចាត់ទុកព្រឹត្តិការណ៍យ៉ាងនេះ ថាប៉ះពាល់ដល់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យរបស់ប្រទេសកម្ពុជាហើយផ្ទុយទៅនឹងបំណងប្រាថ្នារបស់ប្រជាជនកម្ពុជាសន្តិសុខអាមេរិកបានបន្ថែមថាយើងសូមអំពាវនាវឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលប្រកាន់ជំហានជាបន្ទាន់ដើម្បីធានាបរិយាកាសនយោបាយដែលគ្មានការគំរាមកំហែងឬការសម្លុតនៅកម្ពុជាហើយសូមអំពាវនាវឲ្យរដ្ឋាភិបាលនិងគណៈបកប្រឆាំង ធ្វើការសន្ទនាគ្នាដោយមុតចត់និងប្រកបដោយអត្ថន័យលើសកម្មភាពដែលត្រូវធ្វើដើម្បីពង្រឹងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទៅអនាគតរបស់ប្រទេសកម្ពុជាចំណែកលោកបានគីមូនអគ្គលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិជំរុញដល់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានិងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឲ្យបន្តកិច្ចសហប្រតិបត្តិការពិភាក្សា ហើយនឹងលើកទឹកចិត្តដល់តួអង្គនយោបាយទាំងអស់ឲ្យជៀសវាងនៅអំពើហិង្សាការគំរាមកំហែងហើយនឹងការយាយីចំពោះប្រតិកម្មសម្រុះសម្រួលរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនិងអង្គការសហប្រជាជាតិជាភាសាទូតនេះមិនមែនជាការលើកទឹកចិត្តឬការគាំទ្រឲ្យមានដំណោះស្រាយដោយសន្តិវិធីនៅកម្ពុជាទេព្រោះកម្ពុជា ក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ហ៊ុនសែនមិនមែនជារដ្ឋឯករាជ្យណាគឺជារដ្ឋរណបអាចយ៉ងរបស់ចៅឆ្លៀនពានយួនធ្វើត្បិតតែរដ្ឋអំណាចរបស់ហ៊ុនសែនមានសភាពជាអំណាចស្របច្បាប់ដោយនយោបាយបោកគណៈបកប្រឆាំងឲ្យចូលសភាបំពេញកិច្ចឲ្យខ្លួនក្តីតែដែលនិធានុគូលភាពស្ថិតក្នុងភាពស្រពិចស្រពិលនៅឡើយនោះសហរដ្ឋអាមេរិកនិងអង្គការសហប្រជាជាតិធ្វើត្បិតតែជាប់រវល់រោគដំណោះស្រាយ រឿងអសន្តិសុខបង្កដោយពួកភេរវរករ៍ឯកស៊ីក្នុងពិភពលោកនិងរឿងផែនដីឡើងកម្ដៅអង្សាក្តីសហរដ្ឋអាមេរិកនិងអង្គការសហប្រជាជាតិមិនគួរធ្វើខ្វាក់ធ្វើជាថ្លង់ចំពោះការឈ្លានពានរបស់យួនលើកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសថ្ងៃទី21ខែតុលាឆ្នាំ1961ប្រសិទ្ធភាពប្រទេសកម្ពុជាជាស្ថានភាពប្រទេសរណបយួនដល់ថ្ងៃនេះ ក៏ដោយសារតែយួនរំលោភកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីនេះឯងហើយដើម្បីឲ្យខ្មែរមានឯករាជ្យរដ្ឋខ្មែរទៅជារដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យបានទោះតែសហរដ្ឋអាមេរិកផងអង្គការសហប្រជាជាតិផងសហគមន៍អន្តរជាតិផងលើកយកកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីស 23 ដុល្លារ 1991សើរឡើងវិញជាចាំបាច់ ហើយការជានីគ្នារវាងគណៈបកប្រជាជនយួននិងគណៈបកសង្គ្រោះចៅមិនអាចនាំមកនូវឯករាជ្យភាពដល់កម្ពុជាបានទេទៀនឯការបោះឆ្នោតនាឆ្នាំ2017ខាងមុខគឺសម្រាប់តែធ្វើឲ្យកម្ពុជាមានរដ្ឋាភិបាលមួយស្របច្បាប់តែប៉ុណ្ណោះគឺមិនធ្វើឲ្យកម្ពុជាបានឯករាជ្យពីយួនទេទៀនដូច្នេះទៅបដិវត្តការជួបអំពាវនាវហើយអំពាវនាវទៀត ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋងើបឡើងធ្វើបដិវត្តដោយអហិង្សាដោយទាមទារឲ្យអង្គការសហប្រជាជាតិត្រូវរើកិច្ចព្រមព្រៀងថ្ងៃទី21ខែតុលាឆ្នាំ1991លោកវិញជាបន្ទាន់និងស្នើឲ្យអង្គការសហប្រជាជាតិចាត់វិធានការការពារប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅពេលណាដែលប្រជាពលរដ្ឋងើបឡើងជាស៊ូណាមីធ្វើមហាបាតុកម្មទាំងប្រទេស ដោយអហិង្សាដោយលើកបដាគ្រប់ទាំងទាមទារឲ្យមានការអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីនិងដេញចោលយួនចេញពីកម្ពុជានោះបើអង្គការសហប្រជាជាតិនិងសហរដ្ឋអាមេរិកនៅតែបន្តសម្របខ្លួនទៅនឹងអាណានិគមយួននៅកម្ពុជា
ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្មានជំរឿនណាផ្សេងក្រៅពីធ្វើកិច្ចការនេះដែលខ្លួនឯងឡើយដែលជាបុព្វសិទ្ធិពេញលក្ខណៈរបស់ខ្មែរដើម្បីការពារពលរដ្ឋភាពជាតិរបស់ខ្លួនដើម្បីរលាស់ខ្លួនចេញពីនឹមទាសភាពរបស់យួនក្នុងសតវត្សទី21នេះផងខ្មែរអើយក្រោកឡើង ชกน้องพนีเลงระบายบอชนอดประกูลสถิเอาสตรยุนชลินเปียนบันต่อยุนนุปนิยกรรมกัมพูชีบานโดยเขียนตุ๊กไปเลยตรึงจีเรียงกะระในกัมพูชีกันดาคลายจีกัมพูชีกรองที่ปีหรือจีแคดมุ้ยระบอยุนอ่อนบานเป็นเวเลียเถือปะดิวัดดอลเฮย